Cecha YouTube is mis fiochar fáilte eis go hac na seachtaine. Sin hacseo ní bhaid tú cáile rudaí a do bhála scoile a riamh go deo. Na rudaí tá tastáit ná scissors, PC velcro agus mála scoile. Anis díreach cá tú do bhála scoile oscailt. De físí velcro a thós. Bí cúrmach leis an scissor. Cur an tíomhheile den velcro ar na rudaí scoile. Agus sin é mhála scoile, gachar go deas níosa. Go dtíon chéadú eile, bhí haicáil.